paling iki kok tak matiin, aku cuci muka, beres-beres, ngecas HP sik, cuci muka, beres-beres, pakai skincare, bar kuwi Mobile Legends. Anjingnya tetanggaku guguk. Biasanya ngono enek hantu. Nek ra maling. Kak, sampean dorong turu to. Ngancani aku live ya Allah. Spill ID MLBB. Kak apa laku, Kak? Di TikTok ono mbak duwe kembaran po adik wedok ora. Ono temanku tapi wis rabi sitoke mbok sido kandas ora. Warna softline-nya coklat. Emang rambutnya dipotong, Mbak. Soalnya anu Kak, nge-cruise bawahnya kan curly kan, sering tak curly. Kalau curly kan ini enggak sekali, aku pasti 2 kali. Biar ngunci sampai 2-3 hari tuh biar gini terus. Nah itu nge-cruise terus akhirnya tak potong. Jadi ben sehat, ben gak ketok kusut gini kan enak. Duh. Kan aku pengen jadi namanya sampai live. Oh iya siap. Makasih loh Kak. Konsep AC-nya ini adalah pengiritan listrik. Jadi dibagi 2. Wih AC-nya diceklek Kak. Dilas. Stempel nih. Yowis lah yuk. Oke. Lambemu apik bel. Nek ngambek iso ngono lho. Bagi kecil ini ya. Kok betah aku ya? Kok dijak fit callan nih? Ya bagi. Ajay save fresh banget yuk. Perawatan di Dina. Janggut opaku Mbak Bel lancip banget. Wah asem jakunku naik turun nih lo naik guyu. Shakira. Iki tak ongoti Kak. Iki soalnya rahangku ngene jadi ki yes piye ya. Assalamualaikum dan sare tambah ya. Rong turu kita belum. Dah. Ini buber madang. Kali walasku kapan up Mbak? Pertengahan puasa. Mirip Lucinta Luna Bel. Walah. Aku ayu kono Kak. Mbok tenan. Wajahe Barbie pol sak awak-awake ayu kono. Lucinta Luna itu lah. Suka aku wedoknya sampai mengangal melihatnya.
Mbak pipine lemu pisan. Api lemu apa tirus? Jujur. Api lemu apa tirus. Mirip Tiara Andini bola. Villa Daga Mbak, sampean berapa bersaudara Mbak? Idola bonita, sehat selalu, mirip Mami Sasiga. Ketok kesel Mbak. Iyalah aku ket mau like terus. Api lemu apa tirus? Lemu dong. Aku sampean mergo ndelok story mirip Raisa. Api lemu jadi nggak mesin Mbak, biar kabarnya baik. Nek mesem apa alisnya mudun dok, koyok lagi sedih. Aneh. No, Kak, yo gak ngerti. Sini nek ketemu langsung bunder Kak Paja. Aku mboknya pun yang kamera kayak gini. Aku pun gumun. Wes ya Kak, bateraiku entek. Dadah. Sedang bubuk engko sahur ben sesuk sing sahur mbek poso iso entuk rezeki, sing kirane gak poso sesuk iso, sing kirane gak poso ya sesuk iso kuat menjemput rezeki. Wis padha-padha golek rezekine. Sopo ngerti sesuk entuk rezeki akeh yang tak terduga. Amin. Dadah.